Nyob zoo na yom, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv yuav coj peb mus saib na yom, mus saib qhov kev ua noj na yom, nyob toj siab kev ua noj. Tej zaum kuv xav tias cov neeg nyob nroog lawv tsis tau paub los sis lawv tsis tau pom dua na yom. Txoj kev ua noj nyob toj siab no ces nws ua txawv txawv na, cov neeg hauv nroog ces tsis paub na, tsuas yog peb cov Hmoob nyob toj siab no ces thiaj paub xwb na yom. Qhov no na yom, xws li qhov no ces nws yog kiag ib lub qhov taum na yom, ib lub qhov taum kiag ntag. Cov no ces nyob pem tej laj, tom tej hav zoov thiab pem tej laj thiaj muaj xwb na yom cov phooj ywg na. Qab kawg na, muaj lub no na, lub no tub tais yaj them coj los ua rau tom qhov tes coj txhuam tes, yog qhov mos mos coj txhuam tes thiaj mos tes thiaj noj tau na yom. Yog ib ntxhib no ces noj ces kuj noj tsis tau thiab na yom. Qhov no yuav tsum ua li no, muab xyaw txhauv thiab, muab cov kua txhauv coj los xyaw thiab coj los ua, coj los mus hau noj na yom. Noj qias neeg kawg, muab xam los txog mas qias neeg kawg. Tab thaum ua tau no qab thiab os, cov no pem kiab tsis muaj muag na. Cov qhov taum no kim li, pem kiab lawv kuj ua tsis tau muag thiab na yom. Muaj txawg txawg tus puav cov Hmoob lawv thiaj coj tuaj muag no tiam sis lawv muag kim cov qhov no ne. Saib zoo nkaus qias neeg kawg tab mas noj mas qab kawg nkaus thiab. Lawv ua tau mas lawv muag mas kim tshaj plaws li. Tab tom ua ne yom, hnub no ces poj niam thiab niam ntxawm nkawd yuav ua qhov yog qhov taum no noj na yom. Hnub no los nag thiab ces nyob tsev xwb tsis mus dab tsi ces ua zaub noj na cov phooj ywg. Nyiaj pliag no ces kuv mam li los kuaj thaum lub sij hawm uas tab tom muab ua qhov cub na yom, rau peb sawv daws tau saib na yom. Peb sawv daws soj qab saib mus lawm yav tom ntej na peb thiaj pom na, hais tias yuav ua li cas thiab thaum siav lawm nws yuav qab npaum li cas na yom. Tsis siav kuv mam noj rau nej saib na. Nyob zoo na yom, puas tab kua li ces tam no ces peb los xauj kiag na yom. Tau muaj ntev thiaj tau hau qhov cub na yom. Pas tas na yom, pas tas kuj hais li. Npau ua npuas sib cuag npua qhauv li os. Peb xauj mas ua yuv cas ncho pa lug ntxim qab li. Ua cuag cov nag npa qhauv li. Raj nag me duab ua twg ne yom, mus nrhab raj me duab. Nyos qhaib nuab xav. Hlib kiag peb noj na yom. Ub, txhais kub ntxhais tsis kav noj qhov ncauj lawm tawv. Ub, dawb paug xwb cuag npua qhauv tau npawg cov phooj ywg. Kub tas kuv lub maiv kub tuaj thiab. Ub, nej xauj no xwb ib chim los kom siav siav kuv mam noj na yom. Peb los saib ib pliag thaum tab tom nyob qhov cub na yom. Cov nam nuav ces zoo nkaus nag npa qhawv tag. Tam no nyob no lawm siav lawm, poj niam nqa tau ib co los txog no na yom. Ua nram niam ntxawm lawv tsev xwb na yom. Poj niam nkawd ua nrad xwb ces poj niam nqa tau ib co los txog no. Ib qho ne nqa ib qho me los xwb na yom. Ntxias mas yeej qab kawg na, koj ntxias no tsis ntxim qab tiam sis mas koj noj mas qab kawg cov no mas. Tiam sis tsis tau noj ne yom, nyuam qhuav nqa los xwb ces kaj ntug no ne tsaus ntuj lawm ces noj muag tag ne yom. Kaj ntug tau ne yom, kaj ntug poj niam mam li ua tshais coj los ua tshais no ne yom. Ces peb sawv daws saib no xwb ne. Nyob zoo thaum xaus no kuv xav thov nej cov ua niam ua txiv sawv daws txoj kev pab na yom. Thaum xaus no ces kuv xav thov kom nej pab tiv tas kuv tshooj YouTube no thiab na yom, kom kuv thiaj muaj siab mus txom, mus kuaj tej nyuag kev mus liaj mus teb mus ub mus no mus rau toj roob peg qhov twg los kuv thiaj li muaj siab mus kuaj rau peb xauj thiab na yom. Thov cov niam cov txiv sawv daws ho txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Kuv ua nej cov niam cov txiv sawv daws tsaug xwb na. Sib ntsib dua.